Alhou she, Alhou she, Alhou she. Alokivishi, Alhou tsa pesü, Alhou timiqo kükümgha luni shikehu, nongu kizü lo ighani. Ampeu pelo ningu kümtsü kümgha tsüpeni. Alhou tsa tipau ye, ino message atsüghü lo süve ketoi. Jerusalem phughi lo khagho 12 akeu gholo, itaghi ighono akhoto lakhi akeu tipau pesü. Ino kiu phulu keno, Alhou no kiu alokütsü itsüpüzü, ino kiu vethalu keno tipau pesü. Kümgha tsükileni. Alhou tsa hile no phulu akeu ye, Jerusalem phughi lo timi lakhi paje ye Ottoman Empire ipikeu no aye pecheke. Aye kipe ighono akumto alokütsü tishi püzü pano aye pecheke ghulo kilo no Golden Gate, shuna khagho, jukivi khagho ipikeu atu pesü yekhape qhivekeu kaku lono phulu ani. Alhou timiqo hilehi wovekeu lo Jewish miqo küpülümi. Panongu no alokivishi Jisü no Palm Sunday lo Jerusalem phughi lo ilo keghulo kilo, akiqheu lono akughushu lono Jisü no panongu shou kani ilo cheni ke ipi ikhilukeu. Alhou tsa hipau lono phulu akeu ye Jewish mi küpülümiqo, küpülü tipau, panongu Messiah no, pano Jerusalem phughi lo, ahu kikha ye no iloghi ke ipikeu tipau. Shipüha vetsüni keghenguno, atu pesü kikhagho hipau yekhave. Akiniu no, itaghi Jisü no hipa yeghi lo igheno küpülümi sasü kushoni akeu lo, Golden Gate, shuna khagho, jukivi khagho hipau lono ide iloghini akeu. Aküpülü lo jupu Jewish miqo lolo akeu, panongu lo kuju expectation tipau püha vetsüni keghenguno atu pesü khagho hipau yekhape pani. Aküthüu no Muslim cemetery tipau mla peqhivetsü tipau phivilo. Tishi anguno akimthemi, achinemi, Jewish miqo pelo no ghi tipau laghi lo pula pemo veni keghenguno, kughengu kuchou yesü lo ye küpülümiqo eno achinemiqo ye akumo dilukeu, akumo kathalukeu tipaqo ye avelau kutolo mthemo va ke ipi chekeu kuchou yesü lono ninguno philu ani ke. Hipaqo lono aye kipeu Ottoman Empire no atu pesü khagho hipau yekhape qhipe pani. Zechariah akihe 14 ajo 4 lo ghi ninguno kuchou yesü lo phiju aye. Ampeu Alhou no, pa Ampeu no hipa yeghi lo ideghi keghulo kilo Jerusalem lo igheno, pa pukhu no Olive naghuto tipau lo nepe puthugho ni ke ishi pi philu ani kehu. Tipau phivilo Jewish miqo ghi apasü ghulo kilo no inahu no khaghi kumo kilive qa tipau timi kutomo qhope pani. Akiqi tipau ye Ampeu Jisü no hipa yeghi lo ideghi kelo küpülümi kutomo xüpüthü venani, eno küpülümi kutomo no xü ithughi venani kehu. Panongu ghi Jisü no Mount Olive lo ighi kemtsa, pano paghi no Jisü gholo xü ithughi veni shikelo no, tilehi panongu shisü kumo kutomo qhope pani ishi pe kughengu Golden Gate shina khagho, jukivi khagho hipau. Eno Olive naghuto kümaye kujukile lu ghi ngoakeu aye ishi peni. Golden Gate hipau ye Greek tsau no pekide aye jukivi khagho ipi Apostle mi akhe küthü ajo kini lono mütsümishei ye pepani. Kughengu Peter no Johan no achinekile wuchekelo aza polono apukhu kini tave kemi tsala pekeghi kümtsü lo kuhopeu khagho lo qhikehu pakuma vilo poisa khukeu ningu no kuchesü lono philuke. Golden Gate shina khagho eno jukivi khagho tipau ye Jisü jukuvu kiqi eno Ampeu no Jerusalem phughi lo keu kiqi akiqi tipaqo lono pipe püani. Tungkupu tsa Ezekiel 44 ajo 1 laghi 4 lo. Tilehi mütsümishei khagho hipau ye khapapia nani ishi philuani ke. Eno Ampeu no khagho tilehi ighikeu philu nani, wovekeu tsala lo. Ningu mloki hipau ye khagho lakhi, Golden Gate shina khagho eno jukivi khagho ke. Akiqi tipau lono ningu phimpi hipau no kha akeu jukivi phughi lakhi shipesü kimighi pepa tsani. Alhou tsa hipaqo lono ningu ghi Ampeu Jisü gholo mütsümishei xüve kemi ghenguno jukivi khagho lakhi toi eno shina khagho lakhi toi oküxü lo tishi Ampeu jukuvu shilu akeu kimighi lo ani. Tipau vecheo no Jerusalem lo kha kemi timiqo no alokivishi aphughi hile no khagho hile no palm branches amsa lo ka tipau pesü kihe no pa shekhe no pa ikhilu ke. Panongu no panongu mlo kükümsü tipau lono ipeghi püzü no ighamuku Ampeu shekhe keu alokivishi keu ningu no ithulu ani kuchesü lono. Piyeküsü akhe 3 ajo 20 lo phiu aye. Niye nongu mloki hukikha lo puthugho pesü kukhu acheni ke. Khuno itsa chilu püzü ikha khesüni keno inapa gholo iloghini ke. Alokughuno tsa hipaqo ishi Palm Sunday tsala wochekeu lo alokivishi Alhou tsa hipaqo küsaje lo akeu lo Ampeu no ningu mloki kukhu akelo no ningu no pa sasülu, pa ye ni xakulu ningu Messiah ke. Pa ye ni kükau shini ke, eno ni gholo kha ani ke, ni sasü pa kaphu lo uniye cheni ke ipikeu ningu no vethalu vaye. Ningu küxü lo ashi aghungu mghalu nani ke, alokivishi Alhou tsa hipaqo kiqi lo apeni ke ghenguno, nono kiqi pesü oküxü lo pe kimhelu aye. Alhou la kümza pu shi tsüpüzü, küpülümi laghi shi tsana, oli khino ghi ola shilu nani ke tighenguno. Jukivi khagho hipau lakhi toi Alhou no kizülo timi kizülo. Eno shina khagho lakhi shighi ni küpülü akughu pu shini ke pi. Alhou tsa hipau pesü kümgha kile ani chikulumi qo Alhou no nono keu vethalu ani keno tile no pa tsana ololoi lo ophuxü kithe tsana okümgha tsü peni ke. Alokivishi Palm Sunday pine do toni akeu lo Alhou tsa hipaqo ashe kichi shi pihuni ke ghenguno ashe peshi tsani. Alhou she, Alhou she, Alhou she.